sise tori ren ei sar pwe si fori wach ekis. O, fori ekis. Wach ewe ngawen tara. Iwe, wesesen nimenimochuno. Pwochuno. Usa totaucho me kakepich. Iwe sa tawe. Sipwene su. Sipwene sa. Ekana me nupwen nge wor saras konon non ei wa. Okay. And we are heading home. Yes, I was just a speed todo non imach. Sorry. It's so boring here. Non ei lockdown. Lockdown. And we are back. We sa niwin sefan. Fan ach ei kon me ach ik. Sipwe mike pwe sipwe ach ei ik nge futuken sukkan ikeroch nge esap ikeroch. Oh. Awe. Sabola. Non ei atun lockdown. Iwe. Ika en me kan pwan tongeni me kaeo ngeni ekkoch angang non ei. Usun chon nimenim. Nimenim non ei. That's what I've been doing. Ika ua kan mongo, use chiwen kopos. Wewen a kan metenikei. Sisap asorapa. Arach cake. Fokkun weires angang. Okay. Anyways, esap pwan ren ngang upwe fosun ekkoch, nge ngang upwe chok fosun fan iten a fis. Met ua kuna, iwe, ua kuna nge a chommong a tepetep aramas. Say hi. Nupwen ar ra Your guys just watched it already last night. Oh yeah? Okay. A tepetep kana, re kan mamarita, iwe ra ekkesiwini ar namanam. Iei. Aweweiti. Esap ren an emon aiti ngeni. Esap ina. I'm down here. Pwisin non ai. Pwe nupwen sia papatais, sia fori ach ewe pwon ngeni Kot. Fan iten kich meni chok chiwen mokkun, nupwen ach sia papatais, iwe ina met ka wor kana chon nounikich, chon pwarata, ach kana godparents, kana ra kan nounikich non ach papatais. pun ir chon pepesei me achema ngenikich usun ach ewe pwon ngeni Kot. Pwan ina ngawen ach papatais nge sise mo weweiti. Pwan ina ochun ach sipwe ekis watte, iwe sipwe papatais pwe sipwe weweiti met kewe sa ani etipeu fengen me Kot nupwen ach sia papatais. Ennetin, pun kich noun Kot. Kich wesetan noun Kot. Pun a forikich, a nemenikich, a ngenikich manau iteiten ran. Nge iei pun ei niffangen pun finata ngenikich. Sa uputiw, iwe sipwe ne pwisin finata ika sipwe manaueni manauoch, ika sipwe manaueni manau angang. Iwe, niwinsefaniti an ewe ngau a fos ukkei ra kan siwini ar namanam. Kich in me sam, nupwen ach sa papataisi nouch kei, omusano pun ei ese mo papatais. Nge epwe pwan papatais. Iwe sa apon. Sa apon pwe sipwe tumunur me amarirata non ei fonufan fan an Kot emwen. Nge ese pwan ura nge ika 18 ierin nei, iwe ngang ua wes me tumunu, ika ua wes me fonou, pun si chok pwon nge sipwe tumunur, fonenir, amarirata, aiti ngenir met murinno. Tori fansoun ese pwon. Iwe ngang, non ai weweiti, nge pwan kich sa papatais, sa pwon ngeni Kot. Nge sipwe ne chok, me ia we si papatais, ia wewe ka papatais Katonik. Sipwe ne chok nom ren Kot non Katonik. Ika pwe ka pwan fiti ekkoch activity, am Mormon, ika am Protestant, nge netipem me manauem a namanam Katonik. Fokkun pochokun won Katonik. Nge mi wor ka ra wesen siwini ar namanam. Nge ese pwan ingaw. O, usap ura ese ngaw. I just don't think it's right ach sipwe fori ach ewe pwon ngeni Kot mwirin sa tai. Pun nupwen sa papatais, sa papatais ren Jises Kristus, non an ewe mwichipin, non an ewe namanam sa papatais non. Sise pwan ureni Kot nge Kot ua papatais Katonik ikenai, ika ua papatais Protestant ikenai, nge ika non ekkana ran nge ngang ua kuna pun ese wor activity mokutukutun manauen souneng non Katonik iwe. Oh my God! Ika ese wor activity mokutukutun non Protestant iwe ngang upwe no Katonik. Sa chok papatais, sa pwon pwe iwe neniach. Me nukun, ika epwe pwisin wor om better reason to God. Ika me nukun ika e wor om ennetin pungun, om kopwe ureni Kot nge omusano pwe ien, pwe ien. Me sisap sinei met ach ei Samon epwe ekieki, nge ngang chok pwan fosun kana pwe me ina met ngang ua kuna ikenai. Ena, sipwe chok sopweno. Me iotek. Iotek ach kei famini. Ioteki nouch kei semirit resap nukumach. Mei wor kana famini mi fokkun tumunoch ngeni nour ar resap nukumach. Me uputiw mo mamarita won ekkei fonuen nukun Chuuk. Nge mei wor kana in me samir mi fokkun tumunoch ngeni nour, iwe rese pwan nukumach nour kana. Ina pwata ika ir mi pwan tongeni, kich meinisin, kich mi pwan tongeni. Ika met, ka pwan omusano tipis. Ai ei fosun cake esap pwan ngang minne ne pwan iochun ai YouTube pwisin chok wow met pwan mefi ach. Ewe, ika ngang no non ai famini mwich, iwe ika ngang mochen ura cake, iwe ina ngang upwe, o usap pwan ura pwe won nan ina epwe ekieki ika fosun. Ika usap pwan ura pwe ua pwan namanam tekia ngang upwe pwan tongeni me ura cake. Nge ei video ese pwan akkawenewen ngeni emon. Ngang chok pwan pwarata usun met ngang kuna, usun met ngang pwan weweiti. Nupwen ach sia papatais, sia fori ach we apwon ngeni Kot. Usun ngang ewe chon papatais, me usun pwan ngang ewe chon nouni ewe chon papatais. Kinisou. Ua wesen mak. Ua sefaniti omusano tipis ren met ngang ura, ngang use pwan fosun ika ura urenio. Ngang chok pwan pwisin ura ren ai sinei me aweweiti me kuna. Aua kesap pwan oput. If you are new here, please subscribe to my channel, turn on your post notification bell button, and give this video a big thumbs up.